Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, siang, sore, malam, lur. Seperti biasa, saya akan membuatkan tema sesuai yang para teman-teman usulkan melalui Facebook saya di Sapi Balap. Banyak sekali yang bertanya sama saya, Pak, sapiku kok watok ya, batok ya, dok, sapi saya kok batok ya, mas, sapi saya kok batok ya, lek, sapi saya kok batok ya, mas mantri, sapi, wis sak sembarang lah, sakar apa ngundang aku sopo, memanggil siapa terserah. Jadi coba saya kasih tahu kenapa kok bisa batuk, apa penyebabnya, dan seperti apa. Oke, saya jelaskan dulu. Apa itu yang dinamakan sapi batok? Yang sudah eh, sebenarnya saya sudah membuat artikel di Facebook saya, terutama di Facebook Sapi Balap saya. Di situ sudah saya jelaskan bagaimana proses dan ciri-cirinya dan terjadinya dan lain-lain. Nah, ini saya videokan. Sebenarnya sapi mertua saya nggak apa-apa, cuma saya ilustrasi biar kelihatan rekam sapi. Jadi nggak bosan kalau langsung face to face sama saya melihat muka saya, nanti pasti pada bosan. Kalau saya lihatin sapi, insya Allah nggak pada bosan. Jadi ini fokus ke suara saja ya. Mohon disimak. Oke. Jadi apa sih yang namanya sapi batuk itu? Dan di saat waktu apapun juga bakal batuk. Nah, yang namanya sapi batuk itu disebabkan oleh penyakit pneumonia. Pneumonia itu salah satu penyakit pernafasan pada sapi yang disebabkan oleh bakteri dan macam-macam yang dimana menyerang di saluran bronkus. Saluran bronkus salah satu saluran pernafasan. Ibaratnya gini logikane. Sapi kan normalnya dia kan ngambil nafas. Tak ya? Karena tadi itu ada bakterinya, karena tadi itu di saluran pernafasannya itu dihinggapi atau berkembangnya bakteri, tubuh sapi itu akhirnya dia melakukan perlawanan. Perlawanannya gimana? Dengan cara memproduksi lendir. Lendir tadi itu gunanya biar bisa menghambat atau mengeluarkan atau membunuh atau ya memproteksi penyakit tadi. Nah, logikanya karena sudah ada lendir yang tadinya lubangnya segini, ya kan? Akhirnya kan ketutup separuh. Yang namanya nafas atau volume atau konsentrasi pernafasan di paru-paru kan akhirnya terhambat. Nah, logikanya kalau itu biar nggak menghambat, akhirnya kan gimana caranya biar nggak tersumpal? Nah, akhirnya batuk. Batuk tadi cairan dikeluarkan. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, terus kok batuk biasanya diiringin sama nafasnya ngos-ngosan. Kalau nafas ngos-ngosan, ya seperti yang tadi saya bilang, karena lubangnya terhambat kecil. Terus kok bisa beler? Ya karena tadi dikeluarkan ingusnya keluar. Terus pertanyaannya, itu bagaimana? Nah, untuk paling gampangnya itu memang harus dipanggilkan tukang suntik, baik dokter hewan, mantri hewan, atau praktisi kesehatan yang lain terserah. Yang penting aja dukun lur, gak mari, wis temenan. Aku wis bolak-balik kok ngene iku. Jadi untuk penyebabnya ada beberapa faktor. Wah, wakih banget sebelumnya. Terus salah satunya kandang itu lembab. Nah, terus amonia atau bau kletongnya itu tinggi. Tandanya itu gimana? Biasanya mata sapi itu berair walaupun tidak terkena cacingan. Atau kita masuk ambune ngeseng banget kayak entut gitu loh. Tahu kan? Amonia itu kan kayak gas kentut kita. Itu terus banyak lagi seperti bedah yang terlalu padat, di situ dia bisa memengaruhi infeksi dasar tenggorokan, atau ternak kurang kena sinar matahari, terus kurang gerak juga bisa,
cuaca keadaan drop atau lagi terkena musim pancaroba juga bisa. Dan iseh wakeh tenan. Wah asli. Makanya saya selalu bilang sama peternak, sirkulasi udara, sinar matahari, kebersihan kandang itu sangat perlu untuk mencegah sapi biar nggak sakit. Mau seperti apapun penyakit, kalau posisi itu sudah tercukupi, insya Allah sapi akan sehat. Beda lagi kalau terkena pancaroba lah ya, musim pancaroba. Karena tingkat kelembaban itu tinggi karena di situ di musim pancaroba itu karena bakteri itu lagi seneng-senengnya untuk berkembang biak, makanya di musim pancaroba banyak sekali sapi yang demam, sakit, mencret atau kembung. Makanya saya selalu sarankan sekali, 2 kali, 3 kali, kalau nggak seminggu 2 kali, seminggu sekali itu ternak dijemur biar dia tidak terkena, biar dia tidak lemas atau badannya biar berevaporasi. Contohnya seperti ini untuk kandang mertua saya, dulunya sebenarnya itu gudang. Jadi dulu gudang Kuningan, pabrik Kuningan dulu, ini ceritanya dulu. Terus karena pabrik Kuningannya ya karena suatu hal, tahu sendiri kan, yang namanya rezeki kan kadang di atas dan di bawah. Terus akhirnya dialihkan fungsi, pelihara 1 ekor. Terus kalau dilihat dari kandang bagus, ini ventilasi sangat lebar, terus sinar matahari juga cukup masuk, atapnya juga tinggi, jadi tingkat kelembapannya nggak terlalu berpengaruh. Makanya sapi mertua saya jarang sakit. Terus kalau sudah kandangnya bagus, itu gimana? Nah, sapi kalau kandang sudah bagus, itu artinya kan lingkungan sehat. Kalau lingkungan sehat, biasanya kalau nggak kena pancaroba, dia nggak bakal sakit dengan kualitas pakan yang bagus. Makanya selalu saya bilang diimbangi dengan pakan yang bagus, kesehatan yang bagus, dan lingkungan kandang yang bagus. Pencegahannya piye Lur? Wah, pencegahannya piye ya aku iki. Takut terus ya bayar ya. Wes ngene ae bayare karo subscribe ngono apa like share apa komen ngono. Wes pokok men wis mbok gawe ngono berarti aku wis seneng wis. Udah suka saya Lur buatin mbok subscribe video saya, artinya kalian antusias dengan video saya, mensupport video saya. Tak kasih tahu. Terus untuk nyegahi harusnya gimana? Yang pertama tetap kebersihan kandang nomor 1. Terus yang saya jelaskan tadi, siklus udara, kelembapan, sinar matahari. Terus sering-sering dijamuni, jadi raketang sasi pisan, seminggu pisan sapi dijamuni. Jamuni apa? Wah, terserah Lur, sampean luwih paham daripada aku masalah jamu sapi. Lebih paham daripada saya ketimbang jamu sapi, karena orang-orang itu lebih berpengalaman kalau masalah jamu menjamu. Kalau saya kan orang ngarit, jadi sok-sok pinter begini. Aslinya aku ngomong bodoh Lur, cuma sok-sok pinter aja. Terus untuk cara pengobatannya gimana? Untuk pengobatannya memang kita pasrahkan saja ke petugas, minta saja diberikan obat antibiotik yang spektrum luas biar bisa menyerang ke saluran pernafasan dan menghambat bakteri-bakteri atau virus-virus yang menyerang pada sapi. Nah, untuk pakan lokalnya itu kita menggunakan apa? Pemberian lokalnya itu saya bisa menyarankan itu air gula merah. Diberikan 1/4 kilo monggo, mau 1/2 kilo ya monggo, dilarutkan sama air 1/2 ember. Dilarutkan sama air 1/2 ember. Nah, caranya itu gula merah 1/4 atau 1/2 kilo sampai rebus. Kalau sudah direbus, tunggu sampai medok, umup atau mendidih. Nah, kalau sudah, jahenya dimasukkan. Jahe berapa Lur? Jahenya dikasih 5 juga nggak apa-apa. Mau jahe merah, jahe lokal nggak apa-apa. Atau 10 juga nggak masalah. Nah, terus kalau sudah, diberikan parutan bawang putih dicampur sama jahe tadi, gula merah sama tadi. Nah, caranya itu ngerebusnya jangan lama-lama. Jadi ngerebusnya cukup sebentar saja. Kalau air sudah mendidih, jahe sama bawang putih dimasukkan. Kalau sudah mendidih, posisi air mendidih, terus kalau sudah dimasukkan kita ini loh, dudek mesti dudek gak sih? Apa ya dudek iki bahasa Indonesia nih? Wong desa Lur aku bahasa Indonesia angel temen. Oh, diaduk terus
Nanti sekiranya kalau sudah airnya sudah menyengat bau jahenya, kita tiriskan, kita angkat. Habis itu kita diamkan dulu. Kita tunggu kalau sudah diam, kalau sudah sekiranya nggak panas, kita ambil asam jawa. Asam jawa itu apa sih? Asam jawa itu wet asam yang biasanya tinggi-tinggi itu loh. Itu kan kayak sejenis biji-bijian itu loh ya, kalau dimakan enak itu loh, yang asam itu loh. Itu ambil ambil kulitnya, ambil 10 biji, ambil isinya, dagingnya, bijinya dibuang, kulitnya dibuang, dicampurkan, diaduk. Terus apa namanya? Yang paling bagus lagi jenengan pergi ke apotek hewan, belikan vitamin B kompleks. Tapi kalau misal nggak ada, jauh nggak ada yang jual masalah vitamin B kompleks, bisa saja sampean belikan vitamin B kompleks punyanya orang. Kalau nggak salah segini isi 10. Kalau nggak salah segini itu isi 10, harganya 8.000 atau berapa yang vitamin B kompleks. Nah, 10 tadi dilarutkan saja ke dalam minumnya. Jadi, saya ulangin, gula merah buat apa? Gula merah biasanya kalau sapi sudah posisi seperti itu, sapi akan cenderung males makan. Jadi karena makannya terganggu, berkurang, biasanya akan malas. Terus gunanya jahe, jahe itu kan tahu sendiri. Jahe itu salah satu obat tradisional yang bisa membantu menangani permasalahan di alat pencernaan dan pernafasan. Kalau masalah bawang putih apa? Bawang putih salah satu bisa menjadi antivirus dan bakterial. Terus untuk masalah asam Jawa tinggi vitamin C. Kalau tubuh tinggi vitamin C, insya Allah kekebalan tubuhnya dari antibodinya punya modal bisa membunuh virus atau mengeluarkan. Terus untuk vitamin, ya namanya vitamin biar fit lah sapinya. Oke, seperti itu untuk cara menanganinya. Terus kalau sudah diberikan itu, jangan lupa sapi dijemur. Karena saya biasanya untuk membantu mempercepat itu biasanya tak suruh menjemur. Jadi habis diminumin, habis itu terus sapi setelah disuntik itu biasanya tak suruh menjemur gitu. Terus kalau kalian masih ada yang tanya kenapa sapinya kok bodongan, kemarin sudah saya jelaskan di video yang kemarin. Karena memang sapi ini bodongan, tak jelaskan di video yang kemarin. Karena mertua saya juga nggak mau diobatin, biar gitu aja. Karena itu prosesnya juga lama, biar mungkin dijual buat posisi potong ya nggak masalah. Yang penting kalau sapi gemuk kan ya tetap tesirannya daging. Nanti mau dititip dipotong sama saya nanti sampai kalau udah gemuk, tapi kalau belum gemuk ya udah seperti itu. Oke, semoga bisa membantu, ilmu bermanfaat saya. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen. Nah, ngerti subscribe itu sampean buka YouTube lur. Ono kotakan abang warnane subscribe itu didudul, yo ta. Nah, wis sampean dudul, ojo lali ben iso entuk notifikasi, ben iso ngerti nek aku pendak upload, biar tahu kalau saya upload. Itu bawahnya pasti ada logo lonceng. Kuwi penyet podo wae, bunyikan. Nah, artinya nanti kalau setiap kali saya upload, kalian akan dikasih tahu sama pihak YouTube. Oke, terima kasih. Jangan lupa sholat, karena sholat itu penting. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.